Kwincwadi ka-Isaya chapter 1 verse 18. Haleluya. U-Isaya ngumprofethi kaThixo, ngomnye wabaprofethi bakaThixo ababevuswe nguThixo ngexesha lakhe. U-Isaya awayimemezela indaba yenguquko noxolelo lezono, egxininisa indaba kaYesu Kristu. Ngomnye wabaprofethi owaprofetha ngoYesu, uYesu engekafiki emhlabeni. Uzamva apha kwezinye chapters esithi udeliwe, ushiyiwe ngabantu, yindoda enomvandedwa, yindoda ekhelene nezifo. Uthi bambetha bawulima umhlana wakhe, bamthumisela ngesikhohlela, bathetha zonke izinto bexoka ngaye. Uthi xa iqhubeleka ingcwaba lakhe lamiswa nelaboni. Apho sifunde khona uchapter 1 verse 18, le ndoda yenza isimemo, ithi khanize sibonisane, utsho uYehova, ngokuba izono zenu zithe zavela zinje zibovu, zingqombela. Yena uyazenza sihlambe sibe mhlophe njengekhephu. Nathi sizomemezela ukuthi izani madoda, sibonisane, ngoba zibovu izono. Xa ufika kule ndoda siyakolelwa, ngoba ungumkhulu umuntu wesela. Kodwa xa ufika madoda siyakolelwa, sizomemezela khizana ukuthi khona indoda eyabethelelwa emthini wehlazo, igama layo nguYesu. Wayibona u-Isaya uthi izani sikhuluma indaba, izani sibonisane, ngoba sibofu siyahlanjwa, sibe mhlophe njengekhephu, ngoba sibofu njengengqombela siyahlanjwa. Haleluya. Sibe mhlophe njengekhephu. Uthi noba sithe zangqombela njengebale libovu, uthi kodwa zovela zimhlophe njengoboya begusha. Isenokwenzeka ukuthi uzihambile indawo ufuna ukuncedakala, kodwa lutho ukuncedakala. Namhlanje haleluya sizomemezela ekhizane, igolide nesilivela asinayo. Kunye sikuphetheyo, siphethe igama. Haleluya. Igama linamandla, thina sinawo amandla, kodwa ligama likaYesu elenza wonke umsebenzi. Uzihambile inyanga, wabahamba abathandazeli, wabahamba abaprofethi, kodwa ukhona umprofethi omkhulu. His name is Jesus. Hallelujah. Igama lakhe linguYesu. Hallelujah. Sizomemezela nathi ukuthi izani madoda, sibonisane, ngoba sezibovu izono zakho. Ikhona indoda esihlamba sibe mhlophe. Umprofethi ngeke asihlamba izono, ugqirha ngeke akuncede. Umsebenzi wogqirha kukukunikeza i-injection, umsebenzi wogqirha kukukudiagnosa. Kodwa ikhona indoda eyadabula amazulu yehla yasemhlabeni, ingakunceda nawe namhlanje. Haleluya. Uzihambile indawo, umothe ngemali yakho. Izani kuYesu, akukhutshwa mali, akukhanyiswa, akukhutshwa nesanti.
uza nje mahala. Amen. Uza nje mahala. Xa sizapha kwincwadi kaMateyu, uyamemezela uMateyu